आज के टास्क में है हमारे साथ मर्सिडीज़ बेंज। और जैसे आप फॉग लैंप देख रहे हैं, फॉग लैंप के ऊपर काफ़ी जो वाटर मार्क्स आ जाते हैं, फ्रंट ग्रिल पे आ जाते हैं, लोगोज़ में आ जाते हैं, उसको करेंगे रिमूव। अलॉय डिटेलिंग करेंगे, साथ के साथ जो स्कॉल मार्क्स आप बोनट पे देख रहे हो वो सब करेंगे रिमूव। प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और चैनल को कीजिए सब्सक्राइब। Summer fine. I saw you right up in the summertime. I tried to make you mine, it wouldn't work. Put in work, I had to push you first. I lost my mind, went berserk. I feel like Uzi Vert. Vivian Westwood chain hanging right around my neck. Balenciaga kicks 44 when I step. Summer fine. I saw you right up in the summertime. But now I stay inside all the time, wasting away, waiting for you to call one more time. Without you here, can't sleep, can't breathe. I need you here, right next to me. Thoughts in my head, racing. We can't go on like this anymore. I'm done with the games we're playing, I'm over it. So I had to let you go. I've been up for 3 nights. My eyes are bloodshot red. Damn, I wanna see the sunshine. It's getting to my head. क्या चल रहा है? ऊंचा बोल, खाना नहीं खाया? फिर? IPS से ग्लेज काट रहा है। काटो फटाफट। He runs away at midnight. I'm sorry that I stole your car. Ain't got those tattoos on my arms that don't mean shit to me. Maybe you should pull the alarm, so I don't take it way too far. Die before I'm 23. I'm sorry, Mom. I'm sorry, Mom. I'm sorry, Mom. कर रहे हैं इसके ऊपर सेकंड कोट, और सेकंड कोट का जो इफेक्ट आ रहा है ये देखिए, पूरे बबल्स पहले ही बन के आ रहे हैं। तो सेकंड कोट के बाद ये फाइनल करेंगे गाड़ी को। It's my favorite. Watch it by my whole house down, not feel a thing. One look in the mirror, don't like what I find. I know that somewhere in there there's a good guy, but he runs away at midnight. I'm sorry that I stole your car. Ain't got those tattoos on my arms that don't mean shit to me. Maybe you should pull the alarm, so I don't take it way too far. Die before I'm 23. I'm sorry, Mom. I'm sorry, Mom. I'm sorry, Mom. I'm sorry, Mom. Well, this is what happens when I'm out of my medicine. There's collateral damage.